Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom saib txhua leej txhua tus sawv daws yom. Hnub no ces hnub so na, hnub no ces kuv coj tus yawm yij mus yuav tsheb na. Ces wb twb mus yuav los txog pem ntag kev na, kuv los ua ntej tab sis tsis pom nws los, xyov nws mus dua twg na. Ces wb mus puag pem mus nyeem na. Ces mus yuav tau lub tsheb rau nws na, ces tsheb 17 txhiaj los, 17 txhiaj leej peb puas rau nws na. Tab sis tsis pom nws los li, xyov nws ua dab tsi tod na. Los txog pem ko kuv txeeb nws ua ntej lawm, xyov tsis pom nws los li na. Ces peb tos nws los seb zoo li cas yom. Lub tsheb wb mus yuav yog no na, tshiab tshaj plaws na. Tsheb no ces 17 txhiaj peb puas na, tsheb Honda na. Lub no nyob pem no kawg na yom. Wb mus yuav los txog ntawm no kuv mus ua ntej, tsis nco qab saib lub tsheb no roj tas na, kuv rov qab tuaj tos txhua kuv lub me ntsis rau hauv thiaj mus tau na. Xav tias ntshe yog koj ua cov ua na. Tshiab tshaj plaws thiab lub tsheb na. Xav tias yuav cov tsheb tshiab, hais nws hu ntsa hais mws na, tab sis tsis muaj nyiaj ces yuav lub no xwb. Ces ob peb hnub mam yuav lub tshiab caij na.